Сырай үгэс быһыытынан онтон биһи биир дойдулаахтарбын кытта Дьокуускай куоракка куруук көстөөччүбүт ветераннарбытын, ньучултах землячестволар, дойдум миэнэ Уус Алдан түмсүүнэн билиҥҥи кэмҥэ бииргэ үлэлэһэн. Онтон бу бүгүҥҥү көстүүбүт ураты биһи улууспут 85 сылыгар Кыайыы 70 сылыгар ананан биһи улууспутугар өр сылларга үлэлээбит, хамсаабыт, бэйэлэрин кылааттарын биэрбит кырдьаҕастарбытын, ветераннарбытын уонна бүгүҥҥү кэмҥэ үлэлии сылдьар ыччаттары салалтаны кытта биир дьүөрэҕэ үлэлэтии былааннаах үлэтэ бара турартан биир хардыыта диэн Оттон биһиэхэ билигин олох сэрии бэтэрээнэ диэн үс бэтэрээн олорор уонна тоҕус бэтэрээн Дьокуускай куоракка пропискаланан биһи улууспутуттан төрүттээх олорор. Ону таһынан сэрии огдооболоро эмиэ 11 киһи. Бүгүн күннээхэ кинилэргэ оттон уопсай бары улуус аатыттан көмө, хаччынан көмө наҕараадалар иһин барыта оҥоһуллаллар. Маны таһынан бэйэ тыыл бэтэрээннэрин оттон били туохха дьиэлэрин өрөмүөннээһиҥҥэ уочараты суох оҥоруохпутун баҕарабыт. Биһиэхэ 113 киһи билим уочаракка турар. Бу республиканскай да буоллар быйыл 70 бэтэрээҥҥэ улуус бэйэтэ үп көрөн олорор. 403 бэтэрээнин онтон республика бу тэрийэр хамыыйатыгар индэтэн турабыт. Ол этэҥҥэ бардаҕына биһи 113 тыл бэтэрээнин барытын дьиэлэрин өрөмүөннээһинин эмиэ хааччыйыахпыт диэн сыаналыыбыт. Ону таһынан онтон бу кыайыы кулун тутар басгыттала кыайыы буолуо 70 сылыгар диэри хас күн аайы, хас оскуола, хас тэрилтэ, хас детсад аайы О, кыайыыга аналлаах анал мероприятиялар ыытылла тураллар. 70 славных дел к 70-летию Победы. Бастакы улахан мероприятие буолар. Ол курдук бу биһиги бу бүтүн прогрессивнай өйдөөх дьоннор аан дойду үрдүнэн уонна бу дойдубут үрдүнэн кыайыы туон сылын бэлиэтиибит. Уонна бу быйыл оһо бэлиэтиэххэ наада бу биһиги бу дьылы кытта дьүөлүү тутабыт бу оройуоммут тэриллибит 85 сыла. Онон бу манна бу биһиги Дьокуускай куоракка олорор тыыл бэтэрээннэрбитин, сэрии бэтэрээннэрбитин уонна сэрии кыттыылааҕын огдооболорун ыҥыраммыт бу манна бу юбилейнай мэтээллэри туттараммыт, кинилэр ааттарын суолларын, кинилэр бу кыайыыны аҕалбыттарын бу эдэр көлүөнэ ыччаттар, эдэр көлүөнэ дьоннор сүгүрүйүүбүтүн, кинилэргэ хайдах курдук ытыктыырбытын көрдөрөммүт бу манна бүгүн бу муһуннубут Уус Алданнар. Онон бу чэрчитинэн бу биһиги Уус Алдантан 2304 уот сэриигэ кытта барбыттара. Онно оттон бу Мүрэ эбэтигэр бу Уус Алдантан сэриигэ барбыт сирдэргэр Хараҥа төрдө диэн онно улахан билигин обелиск турар. Ити Кыайыы хүббэ сыллыга тутуллубут обелисканы реконструкцияҕа диэн бу биһиги Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтара онно реконструкцияҕа хаччы хомуйабыт. Ол хаччы хомуйууругар онно биһиги акция эмиэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ эмиэ киэһэ тэрийиэхтээхпит. Биһиги улууспут Кыайыы 70 сылынан үгүс элбэх тэрээһиннэри ыыттар. Киниэхэ былаан оҥоһуллан үлэ ыытылла турар. Маныаха улуус мунньаҕын председателэ Колодезников Иван Иванович күүстээхтик уонна улахан тэрээһиннээхтик үлэ ыытар уонна үлэлии сылдьар. Бу бүгүн тэрээһин олортон биэстэрэ. Онон биһи тыыл бэтэрээннэрэ маннык үчүгэй тэрээһиннэри биһи улууспут ыытарыгар уонна тэрийэригэн махтанабыт. Биһиэхэ буоллаҕына сэрии бэтэрээнэ улууспутугар пропискалаах үс киһи олорор, онтон иккитэ Найахы нэһилиэгин, биирэ Торуй Өллөгөй нэһилиэгин олороллор. Ону таһынан үс сүүстэн тахха тыыл бэтэрээннэрэ олороллор уонна биһи Ол дьоммут бу куоракка дьиэннэн хааччыллан олороллор диэххэ наада. Ону таһынан биһи огдооболор сэрии кыттыылаах огдооболор эмиэ дьиэннэн бары хааччыллыбыттара. Инньэ гынан тыыл бэтэрээннэригэр пока туох да уураах тахха илик. Онон кинилэр бэйэлэрэ эмиэ хайдах кыалларынан ремонт хаччыта быйыл социальнай линиятын отуттуу тыһыынча көрүллүбүтэ. Уонна улууспут көмөлөһүөхтээх. Инньэ гынан ол төһө кыалларынан үп-харчы тиийэринэн ремоннары тыыл бэтэрээннэригэр ыытыахтаахтар. Эпэрээссийэлэммит буолан туохтар быраастар армияҕа ыыппатахтара. Оруобуна аҕыс саастаахпын. Инньэ гынан Танда оскуолатыгар үөрэххэ киирбитим. Сэрии аҕаны буоллаҕына туран мин холкуоска туох икки сыл харахпынан мөлтөх буоламмын арыы уһааммын холкуоска Хайыҥҥа өттүгэр наар холкуоска үлэлэһэр этим. Өптө. Туох от охсор этим. Бригадир буола сылдьыбытым. Тандага диэн үрэххэ таххаммын сыалай бригаданы салайаммын оччотор этим. Онон Тандаҕа биһиги сүүһэ астар армияҕа дьоннорбутун дьабыр аҕалтара. Туохтаан аллахайда үлэһит дьоннорбутун сүөһүнү көрөр дьоннорбутун ону хайыахпытый биһиги оҕолору прямо үүрэн таһаарарбаттар сырдаттан холкуос үлэтигэр онно барбатахтарына мин үс, үс сыл аҕа убайым барымаарыммытын Бээтэрэ Миитэрэй диэн холкуос Миитэрэ кырбаан туран таһаарбыта. Ол